Min e. Pas ya kan awak awak keluar aja. Ya.